Kubui wngkha tini imang nini nukhung bai. Khakchangma mankha nini kwthar halok bai. Hinmani a rwchapmung rok se ma rwchap sio, tamni hinkhe tini chini bukhuk Biba Jamatia eba actress bukhuk Jamatia bai chini takhuk actor James Wangcheng bai tini borokni halok kwbangma dwgwino bongni relationship tongmani yagulo borokni tini engagement wnglaikha. Kok wngkha borok tini nukhung kwtal phaichingwi yapri salaikha, hinkhe borokni kailaimung pandao chwng dakti dakti nugwi mano haya diba, mane kailaimung kosano wngwi thangkha ta sana thangkha hinkha haya diba na takhuk song bukhuk song. Hinkhe aboni bagwi norok o video no mansak tamo khainai like khlaina ta pokdi, tei norokni friends song thani bo share khlaina ta pokdi, tei borokni nukhung kwtalo Kaitor hamari khlai tongthun. Tei chini bukhuk actress Biba Jamatia bai chini takhuk James Wangcheng ni nukhungno Kaitor hamari khlai tono. Aswkno jotnono hambai, bye.